se tit mem, li fer nou vwayaze. Tam tam fer referans a Lafrik, gitar a Lerop ek sitar a bann pei aziatik kouma Lenn. Sa montre nou ki trwa diferan kiltir, trwa diferan lame inn melanze pou resi zwenn ansam, pou resi fer enn lamizik, san okenn diskriminasion ni rasism, sa trwa la ansam. Lamizik li prezan depi toultan ek li pli vie ki ninport ki dimoun lor sa later la. Dev fer referans a Mohenjo-Daro pou montre a ki pwin lamizik li vie. Li osi montre nou ki ziska kot sa lamizik kapav ale. Lamizik li invizib, me li extra pwisan, akoz li les enn tras, mem si nou pa kapav trouv li, ni trap li dan nou lame.